Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Milyonaryo ni Antim. Ngam ato nga empleyado na kalaang dito'y restaurant. Inalanak lang nga rudin nga empleyado na. Anyapay lang ti kayat mo. Kidawam kumaa nga imanihar mon ti daduma negosyo na. Dayta ti kambalik. Imbaga na iti nga igaad ko ti agadal. Tapno amok to ti agnegosyo. Ngam saan ko nga ingaad ti nagadal. Imbaga na dayta? Sinayang mo nga rod tinasaya tagundaway. Ay, nga rod Alex. Ito, may saklaw na empleyado. No kasta, saya atan talata ti agtrabaho. Tapno maayatan kadatang empleyado na. Nalaing tamot nga gluto iti restaurant na. Amok akursunadan ni Jenny. Yan lakyan ba pare? Ikagumaak apagbalinan apudpud no a babae. Nga ta, ang mga nudanugan na ka na armam. Iti damo lang siguro. Gaminto nagbaybayag. Imbes adanog, arakop ton. Mayad na ito'y asubay-bayan na. Noon niya ti sumaro na mapasama. Agbaligi ka nga ta. Iti tarigagay mo. Awan pa panan na. Basta nanusak lakit di. Mayat apadaanan ti sumaro na mapasamak pare. Kahit sa pala kumaa, tagbaligi ka. Agdinamag ti kinabak nang ti balo akabsat mau. Apaya si kaket marigrigat ka, paray. Mas dawag mo, jay kabsat ka. Nagswerte ti negosyo na. Awa mga rod, anak da, itinatay nga asawa na. Sanaya ako kuha na ti dakalapas da ka pagababangan iti agdudo mga opisina kan klinika ijay syudad. Wan, paray. Agasam nga ti maalala na nga abang. Ay, mano nga opisina kan klinika ti aday ti day di apas da. Mano nga tatiyabang dagijay. Rineu-reu Ay, nagdakal siguro ti kwarta na iti bangkwan niya. Para, dumawat ka nga mina iti kwarta na. Tapno mairanod kamay. Apay, adi ka matagtagari di tasuli, Dalmasyo. Malagip ko timbaga ni Tomas. Kasano nga ta mairano dak iti kinabak ng tikabsat ko? Kasano ang mairanod ka? Kat imbaga na payla iti nga ijam tinalabas nga arak. Ngam di kamot dimngag. Ay, saan nga arak ti pampanunutag ita? Ti kinabak nang. Di nakakayat nga ikan iti nagbambanugan na. Gaputa ipanmula ka no iti arak. Kasi ino nga tati pangipatawidan na ngay. Intun agkapsutan. Aywan niya. Kasano nga ta dagiti pasdeg kan dagiti daddo mapay an negosyo na. Day ta ka nga rap. Ano ti negosyo na? Dinto tad agrigrigat tayo may. Ay, madia silang. Nasa uti kayem tanga abogado, nga ada ka no plano nga agarabid iti last will and testament mo. Wen, friend, addanto ibatik para ka nagiti ubing iti balay ampunan. Nasaya at nga rod, tapno isupay a pangalaan ka dagiti usaran dagiti adda iti bahay ampunan. Kat si kanto ti makaam mo amang ipamanihar iti daddo maan negosyo. Tapno saan amaungaw adi na oras. Ipatawid mo kadi kadagiti kabagyam ti dadduma. Iti maysa a kondisyon. Anya dagita a kondisyon? No saanen amamartek ti kabsat ko. Ken no adda matino ang mga asawa iti tomboy akanaka. Nakapasyar ka met, kabagis.
Itaman pa'y. Ay, makipapakaasi ako makabagays. Anya ka di ti masapol mo. Amok ka ba ilam ti mangtagmanan iti pagpuunak ko mga negosyaw. Sinayang yung amin, tiim mo na nga inted ko. Nagistor kayo ijaayan nyo, ngam na bangkrap. Gapo, iti kinamamartak mo. Ay, saanan ang maulit ka bagay? Marik na kat agkapsutakon. Kaya't kayo apatawidan, ngam iti may sa akondisyon. Anya ngay akondisyon ka bagay? Aramidag. Kaya't ko amaamuan dagiti kondisyon mo, tapno ba patawidam ti kabsat mo ken kaanakham. Nulakat aglimpyuda, saan nga agbartak ni ading ko, ken makiasawa iti mapagtalkan a tao ni Jenny. Imposible akayat na ti makiasawa. Malaksid no babae ti asawaan na. Jak annugutan ti kinatumboy na. Kaya't kung aggunay akas pudpudno a babae. Lalaki kit din dagiti barkada na. Agin inom ka dimot, akas iti amana. Jak laam mo, tadyak mat bambantayan. Kunak idi apagadalek, tapno adamot maiturpus na, ngam dinak impangag. Ita, cook iti restaurant ko. Kabalay mo ka di? Idi, ngam pimbanaw, tadyak kayat akanayon amaladaw nga agawid iti rabii. Di na ngamin kayat ti mabibiyangan. Imbag ta nagawid kan, Ginay. Apay ka di, tatang. Kaslada kayat mo nga ibag. Tapnod na kano itad niyan tim atawid mau. Makiasawa ka iti lalaki. Anyo? Ha? Lalaki makiasawa iti lalaki? Babae ka! Maggargaraw ka la lalaki. May isa ka magtatang. Nay! Basta, lalaki Na. Ay, kasano kumangay titawid mo na pagtulagan mi no kastamay. Kasano ko tatang? Masapul nga raw na makiasawa ka iti limpyo at taaw. Dahil ito, tisaan ang mapasamak. Babae, ti asawa. Ay, saan nga ang nugutan niyan tim dayta? Ay, dakes ka na ti makirelasyon iti padam a babae. Nagpintas ka mat ita, Jenny? Tana ka man. Anya na pintas. Guwapo ko naman. Ti gwapo, para iti lalaki. Tinapintas, para mat iti babae. Amo ka? Apay ni bagbagam day ta kanya ka. Apay nga rod amasuron ka iti imbagak anapintas ka. Na, sang kadagulit na. No saan ka lagayam? Nagdison tigam-gam ko di tarupam. Si Kamay. Agpay sumati bagbagak Ha? Maminsan pa'y abaliksam. Tatalagang agdison tigam-gam ko. Ay, day talagamgam mo ti sangkasaon. Hanggang sapay lang ko na. Tadumteng to ti aldaw ang makaamiris ka. Kasanuti ko na mapanangalokoy mo ka ni Jenny ang makikalay sa iti lalaki. Ay, day ta nga ron ita ti parikaw. Ipeteng na mo't alalaki ka na. Imbis nga dadata mo't a babae. Ay, di tamat mabalin apilitan ang makikalay sa iti lalaki. Wan ngam sayang nga ron titawidin na kani antina. Anya ngay nga rod, di maaramidan ta. Ay, masapaw la makaaramid ak iti addang tapno patawidan di kabagais. Adda ka diin Karina nga ipatawid na ka ni Jenny. Adda nga rod. Ngamadda nga rod imbaga na mo't a kondisyon. Ngamsaan ang mabalin apilitan ta ti anak ta ang makiasawa iti lalaki. Narigat ti kasta, lakay. Madlaw ko man nga da pakariribo ka paray. Ay, tingaron kakaiso na nga anak ko ti parikot ko pare. Na, apaya pagparikutam ti anak mo, pare? Kasano ang mapilit ka wa makikalay sa?
Abay kung mapilito mamakikalay sa. Lakihan mo ti anak mo. Imbag no at damay at babae makikalay sa kenkwana paray. Ay, saan narumbang babae ti asawaan na, paray? At dadamanin nga awan lalaki mangikalay sa kenkwana. Talakihan mait. Imbag no kaya't na ti makiasawa iti lalaki. Ay, sayang, tinakil ang matawid ti anak kaw. Ha? Anya kumati pa kayo naigan ti tawid? Kanti panakiasawa na? Ala. Ituloy takit ti tagay paray. Apay nga imbagbagam ti may papan iti panakiasawa, ken tawid, ken ni Tomas. Paimbaga kaya. Awa malagip kaw. Ay, dayta ka tano nakainom ka ni ti arak. Uray saan arumbang, matangab mo. Ang magpaisumait. Ay nanod, dala ko mamayat ang mga asawa ka ni Ginay. Uray at damayat, no saan mo't akayat ni Ginay. Ay, kasaritak tupay ni Ginay itinalapat. Anya, mandaram ang makiasawa. Ay, no kasapulan, di aramida. Saan nga ta nga at damadi nga ibo nga dayta? Ay, sayang titawidin ti anak ta. Ay, dakil akinabak ng dayjay. Dakil apasdag nga ado ti opisina ken klinika nga gababang. Kayat ka amakasarita, Jenny. Umay kanto ijabalhay. Ijay balayo, ante. Saan nga ijay opisina? Apay, di mo kayat ti umay manen ijay balay. Kay kayat mo kit din ti agabang. Agyanak manen ijay balay mo, ante. No kayat mo. Umay ka pumasyar. Taadanas ken apagsaritaan ta. Sige, ante. Umayak kalpasan ti trabaho inton malam. Namnamaak ti umay mo kaanakan. Amangan do adamanen mangawis ken ka itibar. Kat isumadan ti papanam. Saan, ante? Umayak to inton malam ijay balayo. San ka di nga imbaga ni Antim itay bigat, amapan ka iti balayda? Apay makitultulag ka amapan nagpasyar. Ngam kasangay ti may sagayam. Ti kasangay kat maminsan lang iti makataon. Idinto ta mabalin ko matlat ta ti mapan ijay balayda, ante, iti anyaman ng oras. Ay, paayam ka ditikid daw ni Antim. Saya atam kit diti makilangan kini Antim. Awan anak na. Di mo kayat nga ibilang na ka nga anak? Kasano? Kat pilitin nakmit ngamin nga bestida. Pakibiyangan namin. Iso ang pimanawak iti balay na. No siyak ti sika. Una aktibilin ni Antim. Amangan no importante ti baganaken ka. Importante nga ta. No kayat mo, kaduan ka amapan iti balay ni Antim. Ha? Alangan nga rod. Hello, Ante. Umay kakadi, wadno saan. Umayak, Ante. Adda kaming itidalan. Adda kadwa. Ni Alex, Ante. Kunak no asino itayan. Sige, umay kayo nga rod. Sige, Ante. Madamdama lang. Adda kaming dito. Imbag taimay kayo. Kunak no saan kan nga umay, Jenny. Sorry, Ante, ha. Naladaw kami. Adda ka di ba kayo? Kwa. Inton maminsanan ti ibagak kuma. Adamat bakante asilid. Saan nyo kadi akayat ti agyan dito eh? No siyak akit, kayat ko, ma'am. Nagngina ti abang iti kwarto dito yung syudad. No, saan anangina ati kunayo ang kwarto? No tumulong kayo lakit di nga agtalos. Uray libren. Basta da kayo, adwa. Kayat ko, ma'am. Mayat ka batayan, Jenny. Libre ko naman. Agpanunot ka, Jenny. Nagyan kan dito'y idi. Ngampimanaw ka. Kay kayat mo ka ditagyan iti sabali abalay.
Natalgad ka dito Dito itan nga agyan, Jenny. Kaasimot nga, ma'am. Katulong laang ti kaduana dito Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta o itaalawas ang napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMTBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, marigriga ti kasasaad da Dalmasyo. Kat milyonaryamat ni Florentina akabsat na. Kabayatan na, nagsaritaan da Florentina ken tigayem na as social worker. Ti maipapan iti mapanawan nanto asanikwa. Kat dita, kinasarita ni Florentina ni Jenny akaanakan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. No tumulong kayo lakit ting agdalos. Uray libren. Ay, kayat ko, ma'am. Jenny, mayat ka man ten. Libre ko naman. Ang panunot ka, Jenny. Nagyan ka idi dito ay hinggam pimanaw ka. Kayat mo ka diti agyan iti sabali. Abalay. Kuanti, ang panunod akpan. Hoy, Jenny, apay nagpanunod ka pa'y. Wen ko namon. Makitan to, ante. Awan ka diti imbaga ni Ginay no kaano manan nga agawid ditoy. Awan mo't lakay. Ada ka di pa kasapulam kan kuana? Kayat kaw nga ibiro kan iti mga sawa. Nalakaayamot dayta. Apay kasla ubing nga ipilit mo, abaduan iti oray di na kayat abadaw. Ay, no mabalin na ko mga isublit, ti kinaubing na. Tapno mabalin ko nga ipili, ti kayat kaw. Ay, aramida ka. Imposible dayta ibagbagam. Sayang nga ron titawidin na. No saan ang maaramid ti pagayatan ni Manang. Ngamday ko na kon, di mo mabalin apilitan. Tagay mo, pare. Ay, pwede. Ada ka din na panunot mo pang sulbariti parikot mo? Ada ka din dagiti parikot ko dakdaka matam. Ti gatang ko iti arak, wanaw. Ti may papaniti pandaki asawa ti anak mo Ay, yak pa'y nakasarita ti anak ko. Tadi na kayat dayta pagsaritaan may. Naglaka sulbarain. Mangala kayo iti agpamarang nga asawa na. Agpamarang? Ay, masapol ang makita ni Manang ang makikalaysa saan alibin. Ay, kasya ka de. O di magtulag kayo iti kakalay sana. Ay, day tagaron ti pariko. Tadi na kaya ti makikalay sa iti lalaki. Ang saan mo da mapalubusan? A babae iti kalay sana. Nakaikadeng ka din? Ngagyan ka iti balay ni Antim? Numabalin. Diyak kayat yan ijay. Ipilit nan tumanin ngagbistida. Pamapan kami kano makimisa. Agdalungdungak pa'y kano. No way. Ang saan mo't adakas ti ibagbaga ni Antim? May sakamit asan ang makauawat. Ngam adadag iti banag apagisman tayo. Asan arumbang asuruten tayo. Anya ti kayat mo asawan. Ipapilit mo alalaki ka. Ngam tigtignay mo lang ti lalaki.
Tati kinapudno na, babae ka. Agtal na ka ni, no di mo kaya't at tumayab ta sangin. Ha? Maiturid mo, apatayaban ti sangit? Ha? Panawan ka man langan. Kumusta nga? Kita rigagay mo kini Jenny, pare. Ay, nakaro pa lang ti kinatumboy na. Ngam ikagumaka pagbaliwan. Mapagbaliw mo nga ta. Ay sus, amangan pa ino dumanog. Kinubuok na langan kat pukis ti lalakay. Sapay kanayon ang nakalesles ti polo na. Uwan nga rod, amin atigtig na yung kasla lalaki. Sayang. Nagtignay ko maababae, nagpintas ko ma. San mat, tainton ibagak, ngagpakababae. Kasuron na kadagos, kat panawan na. Nagado nga min di tasik siya babae. Apay nga min nga anusam day jay alakyan. Ay, tsaka mo pare. Ngam nakayawan na iti kinapintas na. Uray lakyan, napintas met. Ang mga ninton arma, agsasaro no adanog ti ipasabat na. Sika ti makitak akasingpetan akadwa ni Jenny iti restaurant. Adda pagsaritaan ta. May papanitian niya, ma'am. Nadlaw ko anakaanos ka iti kaanakak. Uray no kanayon nakaasupladaan. Gayem ko ngamin, ma'am. Adda napatag apagsaritaan ta. Ngam kiddawak asaan ko maamaamuan ni Jenny. Anya ka di day, ma'am. Numabalin ko ma, kat pagtinulungan ta apagbalinan apod no ababae. Jak ngamin umanugot iti kinatomboy na. Kinapudno na, ma'am. Irugrugik. Ngam talaga atumboy. Kasta ka di, Barok. Ikagumaam, tapno magunod mo ti tartarigagayam. Ngam kiddawak, asaan ko maamaamuan ni Jenny, tinagsaritaan ta. Mangnamnama kayo, ma'am. Agigyan mo't gayam ni Jenny, iji balay ni kabagis mo. Nakanakam mo lang ti salbag ija atumboy. Pay nga ta, nagbalin mo't akas jay ti anak ta. Salbag iday. Ipapilit na kiday na lalaki ka now. Ay, nagpintas pa'y mo. Kasano nga ta apagbalinan a babae ti riknana. Babae may. Masaya nga nakikitawidin na. Saan akayat ni manang mo ama aramat iti awan kasuskan na tinagbanugan na. Kaya nakidi nga itulong iti ampunan kanda dumapay. Aha. Naibaga na nga amangan ka no aramaten yung agama iti pagbasulan ti ited na atawid. Nay, apay, anya kumama pagbasulan ngay. Katitid bisyo yu Na. Aramaten nga ni Jay ni kadag iti babae ti kwartana. Iso asaan akayat ni manang mo apatawidan. Kayat ko apagbaliwan ti kaanakak iti kinatomboy na. Tarigagayak ti panagbaligim, friend. Agyamanak, friend. Jak ngamin kayat jay pumanasyar akadwana ti rupat kwarta a babae. Amumot dagiti agtutubo itan. Naduktalak amapmapanda iti bar. Kat iso ti mangiliblibre kadakwada. Daytan ti madi. Maungaw ti sapul na iti kasta nga aramid na. Wen nga rod. Jak kayat akadag iti babae ti pangipanan na iti kwartana. Kayat ko nga itulong nalangan kadag iti agkasapulan. At damot kat di karbangam no kasta ti kapanunutam, friend. Ti mangidurar iti kwartam iti bahay ampunan. Kadadumapay nga agkasapulan. Timbag, tasimbang petkan, balasang kao. Nagalas adang ganday tayong bagayo balasang ko tatang. Itaman pa'y. Ay,
Kaya't wadeng ka manalayang ti ibagak. Kaya't sapay loko mata maawatan, buwan. Anya launay aya dayta. Kasla na patag launay. Talaga na patag. Ay, di mo't amom ti dakil apasdak ni Anteng. Ado matipasdag na, tatang. Anya ka di kadagijay, tidakda ka mating mo. Tingay, adda klinika. Kas kadada, dumapay apribado nga opisina. Apay ka di dagijay, tatang. Ay, nasa ni Antim nga ipatawid nantukan ka. Ngam iti may sa kondisyon. Anya? Unay dayta arabak yun, tatang. Imposible nga ipatawid na. Dumag ka, tay baga. Nagawid ni Jenny. Saan ka di pa'y asimbangpet? Saan pa'y mayat, ma'am? Kat, kumusta ti plano ta? Sana ka sumuko, ma'am. Mapaamon to pa'y tinaatap nga ayop. Taon to lakit din. Huwan. Idi ngamin, nadlaw ko atong boy. Pinadas ko at tinubngar. Ngam, isumatan ti ipapanaw na dito balay ko. Iso ka diya saan ang nakaturupos iti panagadal na, ma'am? Huwan, tanapan nagbirok iti trabaho na. Kati dinagkita kami, imbagak nga umaylangan iti restaurant. Isumatan ti panagkita mi, ma'am. Idi armag ko ma, tanagpintas. Linayatan nak iti danong. Kasta ka di. Idi ubing, di na ngamin kayat timunmunye ka nga ay ayam. Palpaltog, palsiit, kan dadumapay nga ay ayam ti lalaki ti kayat na. Inlawlawag mo sa ti kondisyon ni kabagis mo kan ni Jenny. Wag, ngam sana matagtagaray. Jak mo ano, anya tisimken iti panunot na. No tarigagayan na ti kinabaknan. Aramiden na ti kayat ni Antina. No apay mga dapay la kondisyon na may. Ay, no kaya nakumatimang tad itid na latan. No saan mo kumabi ng crap ti damo nga inted na. Ada ko mapanagtalag na ka. Jak mat nga ron ni namnama, aga ko iti kanayon mi apanaginom kadag iti kakadwak. Kahit maguyod ti punan, aginggat na bangkrap. Imbagak ngamin kan ka, asaan mo nga ipainom, kan ipapulutan dagiti lakaw, ngam de ka matdimngag, anya ngay, nabangkrap! Manipon si mangpet ka. Nakaululimag ka. Ada ka di parikot mo? Dala pa kariribukak. Ada ka di maitulong ko? Diyan ka mo. Talaga ang mariribukan ako. Kasano ang matulungan ka, no di mo matibaga. Rumbang ka di nga ibagak daytoy, Alex. Weird nga min. Awan ti weird kanyak, no may papankan ka. Awatag amin, basta ibagam. Ikanak man pa'y iti sumagmamano agundaway nga panunot. No ibagak, wano saan. Nagsakit iti parikot mo ah. Talaga na unang. Tadyak pulos matukod. No kayat mo nga agbaliw ti masakbayam. Tung palam dagiti kayat ko amapasama. Ngaman ti, awan ka diti sa bali a kondisyon mo. Dayjay laeng ti kondisyon ko. Kayat ka ngamin nga ilisi iti pagbasulan. Maibilang ka di abasol ti kinatawak. Saan abasol no anyaman ti nakaiparsuaan? Apay nga rod na ibagayo at diyo kaya't nagbasol ak anti. Ti basol kat no agaramid ka iti maikaniwas. Nang runan no ammom lang arudan adakas kat aramidem pailaan. Anti, naragsakak no babae ti kadit ko. Awan dakas na no agkukuyog kayo akas babae. Angam, no ipasyar mo ida, alalaki ti pagarup mo di tabagim. Daytan ti madi. Mawatam mo't siguron ti kayat ko asawan.
Alex, anya ka di ti ad-adda asurutan. Ti kinabak nang wano pagragsakan. No siya kamay sa, jak tarigagayan ti agragsak, no pagbasulan met. Awan ka di ti karbangak nga gragsak. Apay na ibagam dayta. Amin na tao, at nakarbangan na nga agragsak. Ngam apay nga rod nga ibagada a basol tar aramida. Agsipod ta babae ka, ngampada mo't a babae ti pagismam. Awan nga rod ti sunggar adut-dut ko iti lalaki. Agsipod, taday ta ti adday ti panunot mo. Ngam di mo mat pinadas. Pakawan ti mang padas. Ti makirelasyon iti lalaki? Ha? No way! Ay, awanin ti maaramidak. No dayta ti kapanunutan. Ngem sapay la kuma, tadumteng to ti panawen, ama kaamiris ka. Nakapanunot ka din iti umnaw nga aramidam. Napanunod ko nga aramatan ni Alex, tatang. Tapno matawid ko ti kinabak nang. Urean niya dita napamuspusan. Basta maipatawid kan kadayjay. Kasano nga ta nga ibagak daytoy kini Alex? Kaya't ko amamuan. Noan niya ti ibagam iti dayta nga Alex. Dayta ita ti pagtinulungan tayo a panunutan, tatang. Saan nga ta may mayat no agtulag kayo nga dan tubingay na no agbaligi kayaw. Agkalay sa kami kini Alex? Tapno maitad kanyak ti pasdak? Kasta, tatang? Kino dayta ti pamuspusan di kasaritam ni Alex. Ngam ti parikot. Kayat nga ta ni Alex. Umanugot nga tanto ni Alex, iti ibaga ni Jenny. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagnaed da Jenny ken Alex, iti balay ni Florentina. Nasao ni Alex ken ni Simon, nga ikagumaan na pagbaliwan, ti kinatumboy ni Jenny. Kinidaw mat ni Florentina ken ni Alex, at tulungan na daytoy, tapno mapagbaliw da ni Jenny. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Makikalay sa akadikin ni Alex, tapno maitad kanyak ti pasdak, tatang. No dayta ti pamuspusan, kaya apay ki dinasaan. Ngam ti parikot, kayat nga ta ni Alex. Kakasaritam tapno maamuan ta no kayat nawano saan. Ano? Kasaritak to ni Alex. Inton makasubliak iti restaurant, may papan iti dayto abanag. Panya nga iti ibagam. Alukul, nga uray agkalay sa kami. Ngam agsina kaming tumulaang, inton na ipatawid ang kanyak ti dakkel apasdak. Ay, sigurado adi na kayat. Tasanton ang makaasawa no si aasawa kang ka. No irabak nan tumanan an apintasak. Agpamarangak akayat ko. Tapno iyawis na ti panagkalay sa amin. May mayat pay. Saan pay nga ita? Tapno saan ang makadlaw? Kung waray, agpakipot ka base. Sige nga rin, tatang. Aramidak daytay bagayo. Nagpintas kamot itan, Jenny? Yamanin ti mang surdo kanyak si Kang Alex. No awan lati kayat ko kan ka. Disnugan ka manan. Ha?
Adda pa nagayat mo kanyak? Saan hasta ti kayat ko asawan? Loko. Anya nga ron ti kayat mo asawan? Saan ka di nga imbagam, nga adda kayat mo kanyak? Pudno nga imbaga nga da kayat ko. Ngam saan ka ngay ayatan? Nga masursuro ti panagayat, saan ka di? Agtal na ka man. Pulos asa anak nga agayat iti lalaki akaskan ka. Sino nga ron ti ay ayatem? Siyempre, may sa chicks. Saan kat akaskan ka lalaki? Ay, ngem saan kayo ang makapagkalaysa? Gan makapagpamilya no babae ti ayatem? Anya ka di tinagsaritaan nyo ka ni Jenny. Barang no kaya ti katrabahuan na ti plano may. Anya ti plano yo ako nam. Barang kaya ni Alex na makikalay sa ni Ginay. Anya? Makikalay sa iti lalaki at di na ayayatan. Plano ni Ginay nga isina na kalpasan ang maitad kan kuha na ti dakil apas dek. Ay ngam panang loko day takan ni Alex. To kasta ti aramidan ni Gine. Kaibingayan ng tumit tapno di na makungkuna. Ay, gapo iti tawid. Makapanunot kayo pa ikiden iti saan arumbang. Pagbiyagan nga ron amin akinasirib. No di ka gunay. Awa na. Di ka biyak. Ngam no mga ramat ka iti tao. Tapno laeng magunod mo ti tarigagayam. Ay, sabalin asaritaan day ta. Sa nabalay, ikantaw iti tangdan na. Tapno di na magkongkuna. Kumusta nga itay balang asam sabungan pare? Unay katabalangan. No sisiitan ko maabalang. Adamat siit anaikat kon, bro. Ay, mangrugi ka ro din Itapay lang. Kalika gumakaw, ti pa nagbaligay. Sapay ko bro. Idi kinidayak idi malam. Di na kon linayatan iti danog. Nagdilat met. Isumil lagay makunam nga dasiit na naikat. Uray kaskasano, naikanak iti sangkabasit anam nama. Ang madupay asit ikatam sakbay ang mapuros mo ti sabong. Ikagumak nga ikatan amin dahi ta asiit. Ay wana, tapno awan ton ti makasiit no purusan. Madlaw ko kat mariribukan ka, friend. Adda ka di parikot? Adda ngamin masapul dagiti ubing ijay bahay ampunan. Awan pa'y pundo. O sige, mangtedak iti donasyon, friend. Ha? Agpaiso ka di, friend. Ay, sika akanayon ti mang sulsulbar iti parikot ti bahay ampunan. Adon ti naitulong mo. Amumbeten, awan anak ko. Dagiti ubing iti bahay ampunan ti imbilang kon nga anak. Iso akanayon anaduras ti negosyo. Taamo ti apo ti pangipanam kadagiti sapul mo. Pakaragsakak ti tumulong. Ngem no maaramat iti awan kaus-uskan na abanag. Jak pulos ipalubos. Nalpasan ti oras ti trabaho ta. Mabalinta ka din ti mapanagpasyar? Sa dino kumangay ti pagpasyaran ta. Uray sa dino di ta nakayat mo. Sika ita ti boss. Sige, mayatak iti damo ang panagpasyar ta. Sino ngay nga ti kadwata? Masapol ka di pa yung adda kadwata. Amuta man ti papananta? Sa bagay, nagmayat kuman no babae ka akadig ko. Babae ka nga, Rod. Tigtignay mo laang ti lalaki. Tal na ka. No di mo kayat ni babawik ti panagpasyar ta. Anya? Ti kano tao amang ibabawi itinalpasan nga inkarina, napaglang nga ulbot. Oy. Awan pa'y inkarik asaan ko at tinungpal. Di mo ibaga. Ada ito itidamo, adi mo tungpalen. Ha? Ulbod ka, no kasta? Ha? Oh, itaman pa'y anala daw kayo anagkuyog asim mangpet. Kuante, napan kami nagpasyar kin ni Alex. Agpaiso ka di, Alex? Well, ma'am, agpaiso timbaga ni Jenny. Kasta ka di. Kinitayan nak ni Alex.
At da kayat na asawa. Sige, auntie. Ina ko ni gisilid ko. Kastak mo't, ma'am. Mapanak matan iti silid ko. O sige, oray siya kat mapanak matan iti silid ko. Nay, si kamot ti masabat ko dyan eh. Nagawit kamot gayam dito yung lugar tayaw. Uy, tata. Napanak mo't nagpasyar ay balay mi. Adda na saya at apagtungpalam no kaskasan na basang. Ha? Anya ti kayat yung asawan, tata. Amok ti amin basang. No adala ko maputot. Kau alalaki. Isan ti asawam. Bastos kayo alakay. Apay kumamaki asawa ngay. Kaday talang mo ti pamuspusan. Napaikid din na saan? Ay, diyak kaya ti makiasawa iti lalaki, tata. Mabalin nga raw, da mga asawa ka iti babae. Kasanungay. Basta. Sige. Panawan kayo manlangan. Ha? Makapasun. Tatang, anya ka di timbagbagayo kini Tata Tomas. May papaan ite. Iti asawa, kantawin. Ay, pasensya amon ni tatang mau, anak. Idi ngamin na bartag, tila imbagbagana ken ni Tomas. Unay kayo matang tatang. Tala inlaw-lawat yun. Agwaras day tadamang. Kababay. Jak ba mo anay baga kayam. Unay ka dito ang iwaten ay tanalawat launay no makainom da tao. Tapno ngamin, saan ka nga aglawat alaklakayan? Saan ka nga agbartag? Daytan to matipaglaingam. Agsakitak nga raw nawan alkohol iti bagik. Sa pulen ti agas ti banaw ken dudukot. Nagko na nga agas ti arak. Ay, no alkohol ti pagbugwa amin a tao, idi tsimpo ti kubed. Isu nga agas ti arak. Pagbugaw, saan kat nga inuman? Sa bali jay arak, tada sa bali araman na. Nalao kan lahang iti alkohol. Isardeng mo man pa'y dahi ta panagdaldalos mo. Takasarita ka pa'y, Alex. Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am? Barok. Adda ka di makita wenno mariknam a pagbaliwan ti amin. Umamamo mati ni Jenny, ma'am. Saan akas idi? Akas la naatap nga ayo. Kasta? Sige, ituloy mo latta a pagbaliwan. Syakto ti aggasto iti kalay sayo no agbaligi ka. Araramidak ti amin. Saan aga po iti tulagan ta, ma'am? Ngimkit di, ay ayatek ni Jenny. Isungay kagkaguma ka pagbaliwan. Sabay ko mga rod, tagbaligi ka, Barok. Kagkas nakon, siyak ti aggasto para iti kalay sayon to. Agyaman ako ni kada kayo, man. Siyak ti rumbang nga agyaman, no mapagbaliw mo ti kaanakak, Alex. Paripirit mo kadikan ni Alex ti planaw. Nagpamarangak nga imamukan ko na, tatang. Nagpasyar kami pa ya. Ituloy mo ti agartista. Into ni baga nagakalay sa kayaw saan kan nga agkadkad. Wen ko na madagos. Ngam sunggar latamat ti dot-dot ko no kasjay akibinan na. No saan la aga po iti tawid. Talaga nga iwadag ko kumakan no kibinan na. Ay, maday. Imor aramiden ti kasta. Aganos ka, tapno matagi kwata ti baligi anak kao. Ay, sayang ti riniw-riw apira. Nga pa nga ino di kasta, tatang. Ngam no saan aga po iti pirak. Ada yung agpamarangak akayat ko day di tao. Sana balay, tamabalin mo ba't nga ipaanal wano ipaawan bisa ti kasaryon tao. Nabayagtan nga day-date. Awan ka di ti maawatan. No apay akanayon ka nga i-date. Adda ka di kayat mo nga ibuksilan. Ibaga ma, tanakasagana ka dungog. Nabayagan nga da panagayat ko kan ka.
Ngam no kayat ko nga ibaga, layatan nakmet. Napudno ka kadimat laang itiday ta ibagbagang mga ayat. Napudno ka talaga. Napudno mat lang dagita nga ibagbagam. Ikanak pa nga rod iti sumagmamano agundaway ngagpanunot, Alex. Itid ko amin kang kaagundaway. Kasta ti kinapudnukan ka. Pagserbiyan ka iti amin a puso. Nagsudin day ta ang puso. Wen, tati puso ket para kan kalaeng. Iha, adda ka din relasyon nyo kandi Alex? Awan, anti. Ay, ko. Awan, anti. Anya ti kayat mo asawan iti wan. Ko, anti. Sinong bata ko? Oh, Diyos, kitikas to. sinong bata mo kunam? Ngam apay nga rod, akas lasaan ka anaragsak. Mapilpilitan ka kadi. Ah? Iha? Ay, ko. Saan mo, tanti? Nasaya at nukasta. Kayat yo ka din, apagtulagan tayo ti kasaryo. Ah? Kasaradagos, anti? Anya pa'y laang ti urayan nyo. Tapno maipaayan na kamin, iti apo ko. Ah? Apo ko adagos, anti? Nay, kapaya kasla mariribukan tilangam, ah. Kasano mga mintatang? Kuna ni anti amagagaran kano ang maadaan iti apo ko? Ah, Asino ka no, timangtad kan kwa na iti apukaw? Asino pa'y ngay? No di siya kano nanang? Ah, ah. saan nga imposible no makiasawa ka? Makikalay sa gapo iti tawidak. Ngam di na kayat asawan agsikugak nanang. Adda ka lalaking agsikugan. Apay nga ipapilit mo aya alalaki ka, anak ko. Naan-anay ti kinababae. Intun kun, imbabawit ti sinalbag akasar. Ah, Nay, ay, dakisay no ibabawim ti kasar. Kasanungay mo ti tawid. Nakaumayak, tapagsaritaan tayo ti maipapan iti kalay sa manang. Kasao tayo dagiti dua, no talaga nga umanugot dan nga agkalaysa. Una mo ni Ginny nga umanugot ka no manang. Kaslag babawi sa amat. Ah, Saan nakasagana? ay, anya. Nay, apay ka nung agbabawi nga ay. Narigat mo't apilitan tayo. Ta bukod na a desisyon dayta. Ay, naayat, takasaritak man. Numan agbabawi, apayakas lang basuron ka. Iso timakidan na, saan kat asika, Dalmasyo. Agbabawi nga ta ni Jenny, ang makikalaysa. Papagayam, di uliwayan na denggen, di tuloy te seryeta yu ita alawas ana pauluan. Tawid, dito'y drama tayo, ti masak bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.